Sarpo Teronarong Langbuko long haladak Sainik School project nang lelo halabang so project upon non kam cheng bang bom tanglo art development and chenglo forest clearance kaduk we cheng bom tanglo sida me hadak ke do ra tu rong in koisus doning koisus se longly affected tu longly kanu hok du na tu alang litum chini pa me melang ko pc ta so school ke bang pen alang litum kisung jima ke joy ki jima halabang so lam ke chini ne pin lang lasi lahai hoi alam nilitum kami than bom lo sita rat atum tame ka chini ne dum sike ongla la penang parke la kapre ka state pen tame texer atum professor atum scholars atum tame karbiang long phan nang ka chini kang tung atum do da ka tum resources ko son sidak preserve jema illegal ko pine doma we ma lahai tame dak lahai hui tame news long klang o la pen in karbiang long non ke news long do kok lo India map long ta la sela hai hu alam ka chini mala dum ta chining tung si la ke wang lo pini tapen la bang so ke wang fut rong sor tum nang che tong dun rong sor tum nang ar phan arjulo kopilo nang le tum ka chini ke puma sela tum jata nang phan thek the kopi si sainik school long pen kopi si ale doji ma polam la tum chini ne la pen dak admission a procedure ko son lo ta chini ne la dak recruitment a procedure ko son lo puta la hai tum rong sor tum chini ne la sela hai hu alam ala ka chini tum Sainik school ka Charlie atum tame do halai tum tame theni ke thani pan selang le tum han wang lo sita me pini dak tong sokot pen police force nang toy dak dilai la pen dak manja a police force nang toy pen halabang so peaceful democratic pini ka chingwai ka chingsai ji ka che than ji alam mang ke pini ka than nong le det lan da galilang nilitum phan non mat pini pen nang tum han dak yong sike wang lo bonte nang han case pen nang arrest at ji basil tum han dak manja SI lo na pen ha dilai tum bahani tame tum hanang ba feril lason nak taksi rong sor phan tame amen nang tok lo her hab lo je labang so a project la ke government a project la ke nang tum jat noi long le che pek du nang po lason si her hab lason si claim la sinone tum pung tung bang la hen lo hong pen ke wang tum phan alang le tum professor tum research scholars tum phan non mal alang tum phan detain pen pajok serak ning pajok ngoi la jong si pajok je lo tang te la ke Karbiang long sor rat ke lagi thur kapi bang ke lagi angke klang lan sarta man ko mani pan kaires mane case FIR la so restart la so nili tum phan angke res kali bode dak thana anda nange wanja kam ta we ke di hok pet ke police tum mangai tum phan angke res lo kita me rat tum nang chini dun der ajok non ke nang ke res kali pusalang tum cepak lang lo lape non hong pen ke wang tum phan bang ke alang tum arju bom lang ipini investigate bom lang la tum phan tame la si alang litum ta alang tum phan detain pusala tum pulo hatum han tame nang lo serak ning gusin tum sonne hola hong pane ba kopia department kopia tum lo sa alang litum ke la environment hin ka charlie ke thek tum la pen inut bang ke la ke IMM Indian Institute of Management lo la multi purpose project long pini ne apu thak hai lo ke than bang alang ke asel hai ke chini phan ke rong wang wek nai kali madi asel hai aphan si alang litum ke wang lo chini phan si ke wang la Sainik school allocation on litum dambo mahut police tum nang le det pen police gari humpli potrok do o hut ata hal bang so hut koila atrak wang humni koila ka trawang ihum bang e luplot lo amase ihum bang ni litum khangon check lo police tum tame nang litum inside doning lang doning illegal ma mate chalan do ma lang dun tha police pan pulo police tum bang ari chirung det ni tum ke lage claim kle papon nang lage ni tum lage forest tum si bang claim ni masi truck dalang tum ke lono pusi pu masi ni tum pulo pasang tha lage itum inside pa menang lang kalre forest adak arrange do ala range long le la so truck pon den pusin tum pulo stamenon ala dak lang buku si do lang la so truck masi forest atum tame non dam chuai hedet pusin tum birtalo la pen la bang so truck a number ga du weta ni tum long do edlo la pen a truck ke full loaded koila la ke full truck lo adak loaded truck lo la bang so truck kona pensi konat ma la ke inside pa meaning busi nil tum media through pen damenal dan pa chini pon lo la pen aron re illegal plonte la ke nep nangi busi la pen ing toneng busi nil tum pini benda pa chini pon lo tande sa nang tum ka chini teng de kar benglong la hai mining hormu ke choklim mane ka council revenue royalty la son ke choklim ma se la hai hormu la son choklim pan le tum ma thama 6 schedule
itum pu bom lo kale tum sar tami pu pon bom ditilo 6 schedule long minerals la pen ka prek itum hormudu o sitame ilitum aron bang na anda chisemar mede la si aron ka chisemar mede da jok dak bang kai ta illegal ason si la hai ke pon bom lo la si 6 schedule aron na teng pen ilitum la hai mineral extraction phan ben chenglok ka du ko we rules jong si semar lo dang te definitely council long si revenue ke dupo la ke itum si long po sita non ke alang itum claim kle dead lo aron re chalan kawi dan si furbom lo roy chong hu bom ason si tum thek long la